ang mga bago asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim pigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang, Biyernes po ngunyan, petsa 11 sa bulan kan Hulyo 2025. Ini ang Bareta alas 7, asin kami ang sedong magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Dainiba. Enot sa headlines sa tuwing darakulang mga bareta sa lado lokal, Albay Police Provincial Director Police Colonel Julius Anunuevo, ma-courtesy call kay Governor Noel Rosal, Vice Governor Diday Co, mga membro kan sangguni ang panlalawigan na sin mga alkalde sa probinsya ng Albay, tanganang ipresentar ang direksyon kan Albay PPO. Installation in free Wi-Fi services sa mga pampublikong lugar sa probinsya nin Albay nagpapadagos sigun sa DICT. Executive order na nagbabawal sa mga 12-wheeler trucks sa sindarakulang bikulo na mag-agi sa provincial, city o municipal asin barangay roads sa probinsya ng Albay, ipinaluwas na ni Gobernador Noel Rosal. Daraga Municipal Police Station makusog ang implementasyon kan 5-minute response na nagresulta sa tulos na pagka-recover sa nawawarang motorsiklo. Sa lado nasyonal, pahayag kan Houthi rebels pugol na indaan sa 16 na Pilipinong tripulante kan MV Eternity Sea pigbiberipikar pa kan gobyerno. Dating journalist na si Dave Gomez, pigdesignar bilang bagong Presidential Communications Office Secretary. COMELEC bukas na investigasyon may kinaraman sa 2025 election. VP Sara dai nakaipuhan in attack dog sigun kay Palace Press Officer Claire Castro. Sa ibang nasyon, video sa pag-atake sa cargo ship sa Red Sea na kinagadanin tulong tripulante. Ilinuwas kan Houthi rebels, nagapirang survivors kinidnap kan Houthis. Baretang Sports, Mario Barrios, dai mapahiling ninhera kay pambansang kamao, Manny Pacquiao. Yan ang headlines mula sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plano ni Albay Provincial Police Office o PPO Provincial Director Police Colonel Julius Anunuevo na mag-courtesy visit kina Governor Noel Rosal asin mga members kan sangguniang panlalawigan kaibanan si Vice Governor Diday Co. Katakod ka mga presenting direksyon kan Albay PPO, lalo na ang pig-implementa na 5-minute response policy sa probinsya. Sigung kay Anyo Nuevo, nagbalo na kuta siyang magbisita sa Governor's Office, ka mga nakaging aldaw alagad dahil sa nagpapadagos sa transition period, dakulo na bisita ng opisina kang gobernador, kung kaya nagdesisyon siyang ipaguktaban na sana sa ibang aldaw ang sa iyang pagkikipagurong sa opisyal. Mentas na naka-schedule naman siya ng courtesy call sa opisina ni Vice Governor Diday Co. Pero kaya ni nagpo naman siya na magbisita asin makipag-uron-uron sa mga alkalde sa probinsya ng Albay asin magpapadagos ini sa mga masunod pang aldaw. Yung initiative ng PNP, itong 911, at matagal na itong 911 hindi lang naman PNP gumamit ito, even international police ginamit siya. Yung situation ng crime environment natin dito sa Albay, siguro naman matutuwa siya sa Albay because ginawa ng kapulisan natin dito. Because of the help of the regional director, nakikita naman natin. And one of the accomplishment dyan, yung Legazpi, diba? Naging worldwide, one of the safest city. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubuohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nagpapadagos na ang pag-install ng free Wi-Fi services sa mga pampublikong lugar kan Albay. Sigun kay Department of Information and Communications Technology o DICT Bicol, free Wi-Fi for all program focal person, Engineer Odin Ariola.
Pigpapanginotan kan sa indang ahensya ang nasabing programa na may katuyuhan na matawan ang publiko, partikular ang mga estudyante in free access sa online learning materials. Sinabi ni Ariola na sa paagikan programa, nababawasan ang financial burden sa laog kan pamilya dahil bawas na ini sa gastos. Mientras tanto, kinumpirmar kan opisyal na fully connected na sa free internet service ang gabos na local government units sa Albay. Katakod kay ni biglalooman na magiging abilable ang Wi-Fi access sa mga pampublikong eskwelahan, libraries, state universities, community colleges, government offices, as in iba pang public areas. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ipinaluwas kaswapo ni Albay Governor Noel Rosal ang Executive Order No. 5 Series of 2025 on Executive Order banning 12-wheeler trucks and larger vehicles from plying provincial, city, municipal and barangay roads in the province of Albay. Sekon sa pigpaluwas na orden, katakod ini kang ginibong technical conference kay bana ng Provincial Engineering Office kung saan kinumpirmar kan mga personahe sa naglalangkaw na pavement damage sa mga provincial, city, municipal as in barangay roads, dalakan mga magagabat na bikulo na regular na nag-aagi sa mga nasabing tinampo araw kan 12-wheeler trucks as in mga darakulang truck van pati na ang trailer trucks. Pero pag inipigpaluwas man ang executive order, taganing may bitaran ang dagdag na distroso sa tinampo kung saan nakapalaman man digdi ang temporaryo man sana na ban mantang pigalat ang pag-adaptar kan Comprehensive Road Rehabilitation Plan para sa probinsya ni Albay pati naman ang amendment kan Provincial Traffic Safety Code. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mahigpit ang pagpapautob kan 5-minute response kan Daraga Municipal Police Station. Patunay digdi ang tulos na pagresponde kan Quick Response Team kan Daraga Municipal Police Station sa report na nawawarang motorsiklo bandang alas 9 nin pagkabanggi sa kahalabaan kan Maharlika Highway Barangay Malabog, Daraga Albay. Sigun sa impormasyon, nalugadan sa ibang parte kan lawas si Christine Mirabueno katakod kan self-accident na kinaimbweltohan kaini gamit ang sadiring motorsiklo. Dahilan kaini tulos siyang nagpasiring sa pinakaharaning ospital, tanganing makaresibinin magkakanigong medikasyon, asin para mientras na winalat ang sa iyang motorsiklo sa nasabing lugar. Alagad kan balikan niya ini, nawawara na ang sa iyang bihikulo, kung kaya tulos siyang nag-apod sa 911, tanganing maghagad nin tabang sa pulisya. Sa laog nin 5 minutos, matapos maresibi ang report, tulos na nagresponde ang pulisya sa pinangyarihan kan insidente asin pinuunan ang investigasyon. Tulos man na na-recover ang motorsiklo ni Mirabueno. Kung sa'y napuwerpa kay ni, nagtao pa nin iba pang kinakaipuhan na tabang ang mga otoridad, tanganing masiguro ang kaligtasan ka nagpaabot nin report. Sa ibang baretang lokal, gigibon dyan na hapon, nin alauna nin hapon, ang Boy Scouts of the Philippines District Scout Commissioners Meeting sa Governor's Conference Room, Albay Capital sa siyudad nin Legazpi. Sigon sa pinagpaluwas na Memorandum 16, Series of 2025, kanakaging aldaw, pag-urunan digdi, an advancement scheme, presentation kam BSP calendar of scouting activities, membership in camping, scouting sa mga eskwelahan asin ang council status report. Ang memorandum pirmado ni na Council Scout Executive RJ Alpires, DepEd Albay Schools Division Superintendent Nene Mirioles, DepEd Tabaco City Schools Division Superintendent Fatima Buen, asin ni BSP Regional Chairperson asin Albay Governor Noel Rosal. Nagtutubod si Municipal Councilor Felipe Noe Napa Jr.
kan kamalig albay na may dakulang potensyal sa pagrambong kan ekonomiya, employment asin pagnenegosyo an sa indang banwaan. Sigun kay Napa bilang pamayo kan Committee on Tourism kan sangguni ang bayan kan kamalig, nahihiling niya ang siring na posibilidad lalo na kung mapagtibay pa ang sistema sa paagi kan ipigbubusol na tourism code na iyo ang maintrodusir kan QR system sa kamalig. Ang nasabing inisyatibo, parte kan kamauotan kan gobyerno lokal na ma-level up ang serbisyo sa tourism-related enterprises asin maging pasil sa mga turista ang paghanap kan mga pwedeng mapagpasyaran, siring kan fasilidad, locations, restaurants, distances asin iba pang detalyes. Sinabi ni Napa noon, ang makakatabang tanganing mapauswag pa ang tourism industry sa munisipyo kan kamalig. Nagpromisan sa Rong Food Manufacturing Facility sa Daraga Albay na masunod sa pinirmahan na commitment para may pagpadagos ng operasyon matapos reklamo ka mga residentes gikan sa Barangay Binitayan, Barangay Tagas asin Barangay Maroroy sa Daraga dahil sa ribok asin mabatang parong na nakakaapektar sa komunidad. Sa ginibong public hearing, nagpromisa ang Food Manufacturing Facility na maakomodar nin surprise visit o inspections kan LGU inspection team na dainin delay, marilocate sa laong nin sarong taon asin makomple sa sanitary standards asin iba pang regulasyonis tanganing maresolbiran ang issue may kinaraman sa pigampang na reklamo. Sinabi ng Office of the Mayor Legal Officer Attorney Gabriel Naparato na pwede man gilayo na magbukas ang pabrika alaga dapat magsunod sa mga kondisyones asin sanitasyon sa kapalibutan. Opisyal nang pinuunaan kan Department of Education o DepEd Bicol ang regional workshop manungod sa development of storybooks for children kanakaaging aldaw. Ang aktibidad, pinamayuhan ni DepEd Regional Director Gilbert Sadsad asin kan Curriculum and Learning Management Division o CLMD, Learning Resources Management and Development Section na pinartisiparan nin mga partisipantes halit sa 13 school division offices sa rehiyon Bicol. Sa pagbubukas kan programa, pinaabot ni Chief Grace Rabelas ang sa iyang suporta sa mga partisipantes kung saan tinauan niya nin importansya ang mga dekalidad na learning resources sa pag-ataman kan pag-aadal kan mga kaakian. Sa enot na aldaw kan aktibidad, ginibudigdi ang session manungod sa comic book introduction asin illustration. Sa mga masunod na aldaw, tututukan man ang development nin mga comic stories, story writing asin iba pang katakod na aktibidad na matabang sa pagpahiwas kan kaaraman sa pagkrear nin original storybook materials para sa mga kaakian. Nasa sobra 3,700 na persons deprived of liberty o PDL sa 29 kulungan sa bilog na Riyong Bicol ang nagpartisipar sa economic activities ng Bureau of Jail Management and Penology o BGMP araw kang mga ibang craft, weaving, painting asin baking. Sigung kay BGMP Information Officer Senior Jail Officer Ruth Castor, ang income sa mga naipapabakal na produkto nagibok ang mga PDL 80% digdian na alukar para maisuportaran ang sendang pamilya mandang ang 20% nagsiserving welfare as in development fund para sa mga detainees. Dagdag pa kan opisyal na maawot kan aktibidad na may handa ang mga PDL sa saindang pagbalik sa komunidad as in maging mga produktibong individual na makakakontribute sa palibot. Ang livelihood program man, parte kan duwang mayor na responsibilidad kang BGMP, arog ang pagsiguro kang kaligtasan ka mga detainees as in makatao ng developmental programs para sa sainda. Sinabi pa ni Castor na mga produkto na ginibok ang mga PDL mailing sa mga Facebook pages kan kada district jail sa riyon. Pigtatapos na sana kan Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol ang mga patrabahong patinampo na may nakaalokar na fondo ngunya na taon. Sa impormasyon kan DCGB News, ehemplo digdi ang mga tinampo na yaon sa southern part kan syudad, siring kan barangay kag Bakong. Nanotaran man na doble na ang espuersos kan ahensya, tanganing maotob ang ipinagtalaan na panahon na matapos ang mga proyekto. Ini dahil may mga panibagong prioridad ngunyan ang mga lokal na gobyerno na tatagamahan in fondo para sa taong 2026 kasabay kan pagturukaw sa posisyon kan mga bagong ilihidong opisyal kan nakaaging eleksyon.
Sa iba pang baretang lokal, abilabli na ang mga license plates para sa mga lunada na may registration year 2017 na sinpababa. Sa abisong pigpaluwas kan Land Transportation Office o LTO Bicol sa sendang Facebook page, piging kanyar ang mga may sadiri nin bihikulo na bisitaw ng LTO District Offices na pinakaharani sa lugar para i-claim ang plaka. Sa pag-claim, siguruho na dara kan magkakanigong mga dokumentos, siring kan valid ID kan rehistradong may sadiri, certificate of registration, official receipt, authorization letter kan representante, an makwa, valid ID kan representative, siring man ang deed of sale, kundi ay panakapangaran sa may sadiri ang bihikulo. Sigong kay LTO Bicol Regional Director Alan Castillejos, ang inisyatibong ini parte ng kampanya kan ahensya na maparikas ang distribusyon ka mga plaka asin mayrani ang serbisyo sa publiko. Matrayumpong na i-distribuir kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol, kaibahan ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Bicol, ang 16,000 na tilapia fingerlings sa Buhi, Camarines Sur. Sigon sa DSWD Bicol, 9,000 na fingerlings ang naidistribuir sa Barangay Santa Justina, mantang 7,000 naman sa Barangay San Rafael. Dagdag pa kan ahensya na kamauotan kaini na mapakusog ang kabuhayan kan mga parasira, asin masiguro ang makusog na kabuhayan kan mga ini. Apera pa kaini, maubot man kaini na masiguro ang dakol na supply nin sira sa mga nasabing lugar. Ang mga nasabing barangay napili dahil ini ang pigkonsiderar na mga vulnerableng lugar, lalo na sa man iba-ibang kalamidad asin pabago-bagong klima. Mga tugang primerong party ang kambareta alas 7, mga bareta sa lado lokal, ang bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon, isporsasing kamugtagang kampanahon, makalis lamang po kayo. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamtan ang pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Select BDO branches are open Mondays to Saturdays from June 2 to July 18. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generika.
If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalansing bisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Sa barata niya sa lado nasyonal, pigbeberipikar pa manggiraray kan Department of Migrant Workers o DMW ang pigsasabing ipinaluwas na pahayag ka mga rebeldeng Houthi na pugol ni daan 16 na Pilipinong tripulante kan MV Eternity Sea. Sa Malacanang press briefing, sinabi ni DMW Secretary Hans Leo Kakdak na makusog sindang nagko-koordinar sa Department of Foreign Affairs o DFA may kinaraman digdi. Ini dahil duwang pahayagan silang naresibi kung sa inang saro. Pigsasabing pugol kang grupo ang mga tripulante mantangan sa Roman na hali sa Amerika nagtutuyaw sa klamar ka mga rebelde. Mientras sa sinabi ni Kakdak na nasa marahay ng kamugtakan ang 5 nailigtas na tripulante pero dahil hindi pwedeng ipahayag kung saan ang mga iningunyan para sa sandang seguridad. Sa ngunya nagkapahingalo ang mga ini asin nagsaserarom sa magaganigong medical attention bago magpahayag ka mga detalye kan bilog na pangyayari. Pigdesignar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang dating journalist na si Dave Gomez bilang bagong sekretary kan Presidential Communications Office o PCO, kasalida ni Jay Ruiz. Kinumpirmar ni Palace Press Officer Claire Castro ang appointment kasuhapon. Mantang si Ruiz, iyo ang ididesignar bilang miyembro kan Board of Directors kan Manila Economic and Cultural Office sa Taiwan. Magirumduman na bago pa man nangyari ini, enot nang nagluwas ang doon sa pwesto sa PCO asin nagluwas na si Gomez ang masalida kay Ruiz. Handang ang pangon kang Commission on Elections o COMELEC ang naman na investigasyon may kinaraman sa election kan Mayo 2025 sigong kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Kasunod din kan reklamong isinangat sa National Bureau of Investigation NBI kontra sa COMELEC may kinaraman sa pigsasabing sobra 55 milyon na pagsuway kay ni sa anti-cybercrime law dahilan sa system interference sa eleksyon. Sigong kay Garcia na pinagkatiwalaan ka na mamanuanan ng NBI, siring man sinda sa komisyon. Sinabi niyang ang gabos ng mga pinagunambitan ka mga nagreklamo para otro na nindang nasimbag asin pinaimutikan. Tinawa niya nindoon na generalmente naging matanos, honesto, biklad, matuninong asin kaparing paniwala ang resulta kan eleksyon. Mantang ang resulta kan eleksyon, suportado man ka mga independent observer, arugan Paris Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRB asin kan European Union o EU. Isinangat ang reklamo kang grupong kumpuesto ng mga obispo, retiradong general asin civil society leader. Sinabi ni Garcia na handa sindang magampang asin magtaon ng dokumento sa kung si isay man na maimbestigar. Nagdistansya si Palace Press Officer Claire Castro sa pigsasabing showdown ninda kan bagong designar na tagapagtaram kan Office of the Vice President o OVP na si Attorney Ruth Castelo. Sigun kay Castro, dai nakaipuhan mag-showdown sinda ni Castelo dahil nakasentro man sa katotohanan asin transparency an sa indang trabaho bilang mga tagapagtaram. Mantang uyon man si Castro sa pahayag ni Castelo na an sa iyang appointment bago para maging attack dog o bako para maging attack dog ni Vice President Sara Duterte. Pahayag ni Castro na dai nakaipuhan ni VP Sara nin sarong attack dog para magbutas nin magagabat na pahayag asin critical na atake sa ibang opisyal para protehiran an sa iyang interes asin opisina. Si Castelo iyo ang dating Undersecretary kan Department of Trade and Industry o DTI bago napili bilang OVP spokesperson. Ipagluway kan Department of the Interior and Local Government today LG ang gabos ng mga elidong opisyal, partikular ang mga nasa National Capital Region o NCR sa pagribok sa social media. Napagiramdom si LG Secretary John Vic Remulla sa mga elidong provincial governors at city mayors na igilid ang pamumulitika asin isentro ang atensyon sa pagkaparahay kang kamugtakan sa buhay kan sendang mga konstituentes. Sigong kay Remulla, dapat maging modelo ang mga opisyal sa pag-atod din pag-asa asin bako pag-asikaso kang pansaliring interes. Sinabi niyang gamiton dapat ka mga opisyal ang mga nakuang trainings para sa mas pagpapailing ng tibay good governance sa level kan komunidad. Nagpuuna ang crackdown kan Land Transportation Office o LTO asin Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB kontra sa overloading kan mga public utility vehicle o PUV. Sigun o susug ini sa direktiba kan Department of Transportation o DOTR sa pagpapautob kan anti-sardinas policy sa mga pampasaherong lunadan. Sigun kay LTO Chief Gregorio Pua,
Madugang ang ahensya, nin mas dakol na tauhan sa mga pangenot na tinampo asin highway. Base man ini sa nagdadakol na reklamo kan mga overloading, gikan sa mga pasahero na nagiging dahilan para posibleng makompromiso ang kaligtasan ninda, sigon kay LTFRB spokesperson Ariel Inton. Papatawan man, nin magkakanigong multa asin panalidad ang mga public utility vehicle o PUV na masuhay sa nasabing polisiya, dagdag pa kan ahensya. Sa bareta nato sa ibang nasyon, asin sa lado ng Karaoke Sports, uya po si Nicole Ann Gloriani sa detalye. Morning sa mga paraantabay, iniluwas na kan Houthi rebels ang video sa saindang pag-atake asin pagpapalubog sa Liberia flag bulk carrier na Eternity Sea sa Red Sea kan nakaaging aldaw na ikinagadan nin tulong tawo. Mahihiling sa video ang mga piglansar na missiles kan Houthis sagkod sa nagkapirang serye nin pagsabog sa cargo ship o pagpasabog sa cargo ship na nagpalubog sa barko. Mahihiling man na nagkapirang armadong kalalakihan sa barko asin ipinahiling man ang mga danyos na sinapar kan cargo ship. May lunad na 25 crew ang nasabing cargo ship kan tamaan kan piglansar na ballistic asin cruise missiles kan Houthis na grabing dominanyar sa barko kung saan kadaklan sa mga crew na lunad kan inataking cargo ship. Iyo ang 21 Pinoy seafarers asin igwama nin Russian national na grabing nalugadan asin nawaran nin tabay. Paragos man ang paghanap sa 15 na tripulante na napabareta na nawawara kasunod kan pag-atake. Enot naman na naisalbar kan mga rescuers an anom na seafarers matapos ang sarong aldaw nin pagkababad kan mga ini sa tubig. Nagluwas man na suhay ang mga report manungod sa kapaladan kan iba pang nakaligtas sa pag-atake. Sa lado kan US Embassy sa Yemen, sinabi kay ni na kinidnap kan Houthis ang nagkapirang mga nakaligtas na tripulante kan cargo ship. Alagad sa lado man kan Houthis, dinara ninda ang daipang maarama na numero nin mga crew members sa sarong ligtas na lugar. Sa lado kan Karawato Sports, nangako si World Boxing Council o WBC welterweight champion Mario Barrios na day siya mapahiling nin herak kay 8th Division World Champion Manny Pacquiao sa nakatalaan na laban kan duwa. Sigun kay Barrios, wara siyang planong gibuhon ang nangyari kay itong naglaban sina Jake Paul asin Mike Tyson kung saan garong nahirak ang bagitong boksingero laban sa boxing legend na si Tyson. Imbes kay ni papatana ni Barrios ang gabat kan sa iyang kamao sa Filipino boxing icon. Rason ni Barrios na kung nagkabaliktad sindanin posisyon ni Pacquiao, sigurado man na daing mahiherak sa iya ang Batikanong boksingero. Nanindugan man ang welterweight champion na daing lugar ang herak sa linaog na sports, asin handa siyang depensahan ang titulo si Isay man ang sa iyang kalabanon. Nakatalaan ang laban ni Barrios asin Pacquiao sa Hulyo 20 oras sa Pilipinas. Iyan ang detalyes kan bareta sa ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Sa kamugtang po nga panahon, uya man ang pag-asa des Regional Forecasting Center, si Miss Ruth Pacala. Po ang baretang panahon tango niya na aldaw July 11, 2025. Southwest monsoon man diraray po itong inaapod tang habagat ay nakaka-apekto sa satuyong nasyon. Sungo niya na aldaw ang halos buong probinsya kang Kabikulan magiging partly cloudy to cloudy po na may mga isolated na pag-uran. Maluya sagkod sa moderatong duros hali sa timog sulnupan ang mairal na may banayad sagkod sa katamtamang pagkukul kang kadagatan. Agwat po kang temperatura tango niyan digdi sa 26 sagkod 31 degrees Celsius. Nagsirang po ang aldaw kaso bagong alas 5:25 ng aga. Masulno po at siya na alas 6:06 ng hapon. Manungod ka tong tatlong LPA na binabantayan may maputong direktang epekto sa mga probinsya kang Kabikulan, bagaman minsan may mga pag-uran kita na namamatay gawa ng nahahatak nga ining inaapod kang habagat. Ini po si Ruth Pacala kang Pag-asa Ligaspi, Marhainaldo. Thank you very much, Miss Ruth. Mga tuwag na po ang kabilugang gusto ng alas 7 mga bareta. Tinipos ang kinalap sa DCGB News may isa nakalis na 12 oras. Sa pangarap po ka nakatong nato sa pagsurot ng mga bareta. Jenny Matthew Balerana, si Nicole Ann Gloriani. Laro Technical, yaon po dyan si Ronald Baldo. DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez. Hello kay King Rinaldo. Kay SM Mark Dinglasan, SM Sugar,
Pomeraniz sa Lola, Benji the Pogi. Nagkantabay po. Asin sa mga nagkantabay sa WGB, Tabaco City. Sa mga nasa 720 kHz sa pitang ka mga radyo, siliman sa DCGB News Online Facebook page, asin DCGB YouTube channel, asin DCGB Live App. Kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardela Dayiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sabaga na po masunod ang hapot with BP Henry Maceda. Masunod na.